Hero plan hero. Oi, gahamda. Dolrok poilano hambai ma yakpharu ang norok joto no norok usukangni video no asukke support hamjak mung rema bagai. Imono se hinu hamjak mung thulai mung hinya nugya da mono. Ani rapping no bonorok asukke sajak laikha tamse sasinai muktri rok se lailia kahamke ani. Nugya da ang ambagai no tini asuk balok liya da tino video upload khairemani. Norok khaike mang support khai thangke salja ang. Actor bongnai, blogger bongnai, wak bepari bongnai nangkhe ang norok ni kheto phano kodal tei phayano kokhe khnabai khada norok abono. Ang bo 6-7-8 bosorni cherai rok khaising siu tabuk nogo boi beraina phaigen ori ketalti tiklai phunuk bahai norok waisa ni rep no chajago hinchalai tabuk khungke jala manjagoi tonglai ang da sa norok no chajago hinchade hwnoi masema khonanai norok Anthor ang bai patainani chonggoi tongkhe nung chenai munai anola sejangna sharok salcha thapoi lama chanai nini baini ketan no ang sebala chawoi kecham khainai tabuk nini logi songba ani bagui agi kobor chanai leikhumu sikhumu sanasili ang ringya ninghai buini kailai panda ringjak yawi ang thangya bura buri rok se bisi tabuk motok jaglai tongo nai dinini busabo yang wancha baise thujak tongo musuk busa ani joto kopi khayei pataro tongoi ti nung maislam no sayei ani jana mujungjago thore nini bahano rang phunugoi senam sika angle bini khao nok neni favorite pun khorang rapper no saidi thani sabo bisi marang bai batai re norok naidi kesen go sika angke manai nang pen khugo sim phunuk dodi abono dolrok sengtini bo taisa haino hai abono abo insta ni reels no nai laijao nai jerai biki rok bangai tongka himde abono tabuk video naina bukhak thanglai sino Tripura wale Oya chuda pula bo bai malai de bini mung hungke Alex FALTU bo Tripurani mung nana oi tipra sarok no bo khangrai sanam sibaikha ang Tripurani hohnoi tei bo sak gangster bo ungjak phu bo bai ke bo phekra rok tanai bai de phu engya khe silai bai koknai phu बट हर कोई गैंगस्टर है पंगा मत लेना करो Achuda pulani omkhang baile angle hi sini nokni thampui phano bono kirijak glak tabuk phaidi bo bini rilo tamrok sa nailayana हम त्रिपुरा वाले हैं और यहाँ पर दिल वालों की कमी नहीं है bo sana naima hangke bo loikhu rajak desni phu Tripura o tei bo loikhu rajak desni borok rok kwbangma phu Assam tei Tripurani hwnoi borok kising borok walai laima no se tabuk kisa nailai jabai gradi हम त्रिपुरा के लड़के हैं भाई हमें क्या त्रिपुरा लगा रखा है हम आसाम का लड़का है कभी आ जाना हमारा आसाम पे na o hedarpur rok Tripurani na o chudirpur rok Assamni all India no sawimano musuk busli rok norok Bangladesh ni borok se oro hani bubagrang na musungjaglai tonglayo गवर्नमेंट की कोई बात नहीं tam kisa keno gaman leikhumu o nung gaman chumini ni gaman baida kokjakna musungtamo tei bono mokolti saibo tanai baidi phu आप भी उठा के मत देखियो ang to no mokolti sai nai glak no ang ruati sai senai nai haino sinogo bol kring tongu tabuk bini bre sabo amorok bo sawi malnai na nang bele hayada asuk borok kotorni Alex FALTU ni ang saimano baksa slarok bukhabai jaglai jau khna o buroi ni bagai tabuk tei tamle khai mansinai ingse thangka angke o buroi norok ni khras rok dang tongkhatei ba aw buroi le nai thokno nugui tongo angbo haipano bini bukhuk bahaisi manam hwnoi khna ota o cherai ni busugle e sing khna ba bose mera pati ingsai tei se phunukbani wansa busli bo tiklai khapu bo bobai petek khaiei oril ni views 4.7 million do hangke norok no wansuk sidi biang ni borok rok nukbai khna borok ni o hamjak laimani kokno sawiman bai khna kokni kok tabuk ano hin paikhe tamni ano haike ma hin ani bagi hamya rok ma sa hwnoi kheregredi hwnoi sanai angle kubuino engya khe mang somui bai bodlaina dani ni mui gudok ang gudok naita hin sanai je bujinai rok buji bai khna ang tamno sananai boini borok rok khungke bri kaham iPhone rang gari phunugoi tlang thangbayo jeng hangke oro bikhumu tungsa sinia borokni brai rokni abono khasinani kok dolrok ang tini time pass khaitutei mono thungai rang ajijaknai tubui phaika norokni bagai abono norok o jagao bahaike rang supungnai nini solao sawi mandi tei ang bahaike thung norok chupchap nai tongde ang sawana lung oro da sinai hayake tolada danai I mean tangdi da hungke tabuk rang manna bagi kisa rang boma relainai hayada oro tongo 50 100 500 1000 5000 angle kerei borok belam bagi angke 50 nornai aboni ni ichha nang busugrena musung rekhang ke no nini o khikrogo horgrang no khasakao birna chengnai haiparo nunggo oro rang
patcha soklai manargnai do ang khitabuk tu ek singkheno nas narak sinai nukhadang baige narkha 50 theitung hnei bogrokmani bosokmankha ang 112 sabola bungkha ang khanade haipano norok yang saka faijing rogwa sigra angni lubibai ta thanglai di yang 2x ni saka odo jenei phanomano ang bagi saw norok no norok puitu khayana ang bagi teisa thungi phunuk tongo tabukwa ang 50 no 50 rana dia bahaike thori narak nai tongdi norok 2x ingkha hangke no rangti khlaina sinarak jaudi angno ang teisa sola kutung jau khata tabukhe 50 ni bosokman rugukha 130 tabuk nai di dolrok ang ani solawo rang rohormani rok rang tiklaimano saurang tiklaimano 500 1000 2000 abono norok bo thungai rang khaina mujungo hungke dese kerepe sono naidi bononi ni orobo nawoi thungai manu ba thungdi tam khai oromia school pora hormani si porei di are cherai bikhi rokse tam dol rok tabuk ni cherai rok dati no to motok jak bai ang ba borok khai puro biri ko to seru duk nung bela oi dol rok ang ya abo haya ang tam chai ra jak norok no kubui no ang borok ni ace rogo ba marble rok se thungu dol rok bai WWE rok se thungu tabuk ni cherai rok no khenai di borei re tharjak logi borei teijak kondom teijak wansuk naimani o dunia tei bisi din krei kha baji haike phatinani okra rok bai hanjak nai se alada naima jawo boi internet to music video upload khaima ke hinglak ang haike sama ke badrdi huai khili nang chatra kuchoi kuchak nasgamonai o anti sini parani no dolrok bo ano o sekangni horni dosta o gold flag ro horiani bagi ang tini bono bo hinnai anti apurno no ang 20 bar ringmani yagulo tangi nung hoima hin tamni sekango ke hoi hinnya eng jelani khorang bo khanawa ang apurni ni dugan bisingo tangi nung sajakma haike ang lumui tongo ma hinna puru mungsa sek sak bisingo hapma haike sadi komeno akon haike sajok jagoi dugan rima ba no nugui sabo lubungya tongnai nini dugano customer ba haike bangya tongnai sari kelai kheno nini dugano tangi asuk celarok bang manei pai bo payai bo amo bo sadi asuk no mokhe antini besajak tamno phalai ba asuk rang burung sido dugan ni kamaile asuk manna kogyata alada dugan rok bo tongna haima tongo angle amo ani dolrok no sasinai norok no हाथ पकड़ के तूने Camera jaknai okigrok blam kotor ni om thaino jum khaila he okigrok blam kotor bo buibai sini jakmani ungklok ni kokungkha para rogo orchestra superstar engkhe mungti sawoi hil kawoi lipstick phuloi skirt kanai mumu sawi buibai it budul bai khitar jaknani setei botolo dawi khitar jaknani puri torkari muibai khitar jaknani hairok no ta musana kherele rungu haise nung bori rok phano paigala khaima tongo no no khagai wan shokongman wakong dahin kamu mohai gunatar bai wafra bai it hujaknai brush rok bai bua hunai rok no khagai ihi sabono khakawi tong hinu nung khikrok blam kotor no da bobondor master bai khar thangma sawi manya da nung oi hai ang haino se sawo takap di sigla tutoi la jiada hengke dolrok tinin bagi omsukno ang je mansak je dating mansak ang norok no funukka video tabuk norok ni thani se video jajak khangke like redi tini like em nargnai 1100 please dolrok please datino complete khlai relaiji tei nung o video no nini bukhabai jak dolrok bai bo share khaimano mwnei redi ta borok no bukisa phunugoi norok se ma mwnei khangke nini dolrok bo ma mwnei nai haima tonguta ang comment rok bo khaina ta pokja bai di norok tei channel no ktal manjak phainai rok tini no o video nugnai rok tini no first time o channel no phainai rok norok khungke channel no subscribe khaidi dolrok subscribe khaidi chini dolo norok bo gadal di hungke ang haino hai teisa katal video tuboi dati no phainai norok ni buskango abono hungke malai lai phinai katal video o thangka do dolrok bye diprasa ai glok thung